Pa ia tai ai fo i le tātou malanga. A ole i la wina atu le tusi le ma le tusi pa ia. Sa a mata i le aso lulu i le malama lama. O le ngangana. So o mai le aso tofi i le faa sino manga. Po o le tupu anga o a inga. So o mai le aso ana nafi. O le ofo. E ta tau i le tangata o na ofo. Tau o na yeise effort. E tu uatu e learn i le ngangana. O mai le nei tai au. O le sootanga. Hao nei upu ia o te fia whaitawina mai le awhionga pa ia ale atua. Mai le mātai o e sifuru ono. Luna whai upu e sifuru lima ma le sifuru ono. No whetalai atu leo ia ia te ila tau. A o outou. Pese ala o tau upu ia te au po ai. O na tali mai ai leo Simona Peteru o e o le keriso. O le alo o le atua soifua. Wharupenga ia o lo tātou oli. Ao wharupenga sa tau mawhaile li e whaailoa atu po o iloa e lana au so. Ao le ana whai atu Yesu e tali mai Simona Peteru o oe o le keriso. O le alo o le atua soifua. Pai meri whai ipu e luasfuru. O na wawao atu waile e ia i ona so. Aua ne i lātou tau atu i se tasi. O ia o le keriso. E le taulo ngoa i upu. A e lo ngoa i a mio. O le tā ua o le ngangana. Pe a whai e le leile a mio. E atangia i le a mio le ngangana. E atangia i le a mio o le tangata loto nuu. Le ngangana loto nuu. Le nau i le ngangana a lona nu, po lona atu nu. E atangia i le amio a le tangata ua whi nau ia o na maua le whasino manga, le ngangana. E ai tu e mawhai ai o na ofo atu lona ola, ia aoa o ina i le ngangana. Pa mai Yesu Keriso, aua le tala ia. Se i whailoa atu i la ua mio. Se i whailoa atu i la ngaruenga whaaola na o sau e whai. Whetalai ngai a leli. E pa ia o le tātou atu nuu le nei asu. Le afo ia lala sunga i whaamasino. Komiti whaafoe. E maise o a onga ese ua. Poto i le nei asu. Susu pule ma whai a onga. E maise o mātua a inga o woma e māsani. O lo tā whaasino manga ma lo tānga ngana. E whaailoa i le amio. E le eise i tū, e le eise mea e mawhai ei ona i loa le ngana. Ona so upu ma ona wahai upu. Ai le anga le amio. E mana o mia le amio. E whaonga e ngana mai. E mana o mia le amio le lei. O na ngana mai lea, ma whaailoa mai. O le nei aso, o leo ua tawalunga ia tātou wha moe. Toe lava o le launga tongi, o na whaai uina lea. A upo le tae ao popongi ua mou atu. Ia mo moli i le isi tupulanga. Ina ia iloa e tupulanga atali. Pe whaafewhea o na wheso o tai i le whaasino manga, marenga ngana, a oro tātou watu nuu, ma le wha moe, o iai le aso le nei. E ta tau ia te i tātou mātua o na unai whanau. E ta tau i to tono e kalesia o na unai whanau. E ta tau i to tono o potopotonga Samoa o na unai whanau, ia i loa le ngangana. Ao le laua lunga o nā mea, ia awa o ina le amio. Ia maua le malama o Keriso. Le e whai mai Keriso, le talia Simona Peteru.
O oe o le keriso, o le alo o le atua soifua. O lo atangia I le atua, a o lo atangia fo I le tu tangata o le keriso. O le keriso na fio mai. Na fio mai e tu ina mai. Lona tino ma lona nganga, manuia ia a vea I ta ua, ma whanau a keriso. O e ngana keriso, o e a mio keriso, o lona whaasino manga o keriso o I o le tupunga. Le tupunga le nā e whiso o tai ai malo tātou watu nuu, o anga I whanua, ai mai se o le a mio. Se o tātou tālu. Le ali ielo mātou o tua. Ua mai ale tele o wha moe ngai le nei asu. A ua mātou tu atu ia te oe I lau pule a mai se fo I o le unga o le nei aso ma ona wha moe nga. Ia e alofa ma e wha tasi mai. A wina mailo wa nganga pa ia I maua I mātou le file mua o laua fionga. A ole amatanga fo I o lau ngā tongi le nei aso ia e alofa ma e wha pa ia. Whai unga wha masino a mai se fo I o le wha longo a mātua o whanau o whai a onga ma pule a onga, le ngata I leo wō mai e masani. Ua mātou poto le nei aso ai mai se fo I e olo o mata mai lunga o peau o le ea. Ia e alo whaleli I e ma e whapa I e ina whauina na mātou whalonga. Wheso soani o mātou loto, ia o mātou maua le a mio le le. Ia o mātou maua le a mio I a keriso. Ia whai mātou maso o wha maoni o keriso le talo le atua. E ala I lo suafa Iesua mātou wole mala au atuai. Amen. Se meis pati la pol na. Wai mal mai ai el tato sau ni ngā lotu. Ia ai le ia lo fai vatu I le tato lau ngā tongi. Tari tono lea ua tuta inu manaia. Upu fola, upu whalai au. Ai mai se foi, ia se upu e tō matau wai foi lo o tō mamalu. Ia au sao niuni, foli ma whaatalitali. I whai unga foi ia o lau ngā tongi. Mai se tau mwhai ngā aloma, tama whanau. Ai mai se o lau mua taitasi I le nei aso. Ia, sau se taimi o na whaami umisa mātou whaamtalanga I lau sunga I whaifi au. Tu sai foi mangaluenga whita ia aso ua mawai. Au nei teimi, I o te wala watu ma le whaalalo, e a foi ono o tau whaafonga, ia po le a foi se whina ngalo ma se sila whaamsino, ia ai le I tō lau ina atu, ia whai unga o leo te wala watu ma le whaalalo, ia le suia whaamsino, ia o lau tau awa. Nol nei tu whaatasi me o tau au, whamalmole. Ia whawhitai male awanoa. O te leto e taina tūle tili pe o te tūle loto ia le lau tīwha tūlalo. Pa ia sausaunga tā Samoa. A wao pa ia lava ia mai le vavau. E o le wha vavau. Whātulo watu. Le sunga le whawhia ngainga. Le au whaalupe ale nei malai. Au whengaluenga pa ia le atua. Suma papa au. Le lau a whamasino, whaapea le komiti whaafoe. Ai maise le pa ia lasi o Samoa ua potopoto I o tau tūlanga whaalupe. Ia nunu atuia whaatini o tau sala I o tau Samoa whaingatā. O te tūlai atu, ma le awa ma le mi ngao. E a vea ia lau nei tangata whaatau waa. E whai masui, e le ngata I le laulaua whamasino, ai o le matanga luenga o tangata Pasifika, o loo ngā lulue whaatasi, a wā le langolangoina o le nei a tauvanga, ia e maise le tauvanga a tautalanga. Mua na o whaafeiloa I atu ma le anganga whaaloalo, ma lo le soifua maua ma le langi a mama. Au te talitonu, ona o loo vevela le fala, ua alu le aso, se tulou. Ia ma atonu foi o nisi o mato upo le a watu.
Ia, a tonu e leo taua tele i le whaafonga, le mamalu le awhia o no loo fia whaafonga i le launga atong. Ia ai whaafitai mo le ono sai, ia ma le whaapale a o watu se mato nauni nei upu lava ia awa le tato waso. Ia e mua na watu se whaamatalanga e ala i le matanga luenga tangata Pasifika, Ministry for Pacific Peoples. Mātou te fia lava e lango ia le nei tauvanga. Awa o le sini mua, ma le sini, bito sili o na tāua a le nei matanga luenga. Ina ia ola, mamanuia, ngangana Pasifika i Aotearoa nei. Ia mau te tali tonu, ua tātou muli mauina i le nei tauvanga, e le ngata i le nei malai, ai malai uma a le nei tauvanga, ia le nei tūlanga, ma e momoli atu ai le anganga whawhitai, ona o tāpenanga ma ea lau mua taitasi. Se upu e ala i le mātou ngā luenga whamasino, ia e whainga tā tele le mātou ngā luenga i le nei tausanga. Ona o le waaia, o le tauwhai tutusa, i le mātango fie o tāpenanga o onga uma na tauwā i le tauvanga. E le ngata i le tātou tauvanga na iai i nei aso e lua o te i tauvanga o whaafiafianga. Ia ai mai lava le tauvanga tautalanga sa whiangai manisi o alo na whaimasui o lātou lau mua. Ia a tonu e tala whiangai, le tātou whaalia o le tātou fiafia i se patipati mo sui uma na awai i tātou tauvanga. E iei lava ni o mātou whautuanga, ia po o ni nai fisosoani. E patino tonu lava i whaiaonga, matai o kulupu na whiangai ma lato whaafiafianga. Ia ai lea o ia e laupua tama whainga, ma e talu tonu o loo mawhai o na sila, ma e talo sanga tuai i whaiaonga o whaafiafianga. Ina ia utangia, ia whamatalanga o tusia atu i pepa maka, a wale anga i luma, ia male whaale leia atili o tau mawhainga mo tau vanga o lumanai. I le nei taimi, e fia whaopopo atu se upu whawhitai i le komiti whaafoe, a wā i le langtonga luenga whita. E le whaingo fie ia le whaamaopopo ma le whaatulanga ia ma le taumawhai a wā se manuia o le nei tauvanga i tausanga taitasi. Ma o te talo sanga atuaina ia whaali o tato anganga whawhitai le komiti whaafoe e hala le tato patipati ia. Whawhitai, tai. Moa onga umana tau wā. Ma tau te momoli atu le anganga whaamalo. Langona lava le mita i le mato vaai atu. I le mātango fie ma le mawalunga o le tūlanga o tāpenanga sa iai i a onga uma. Ma e langona ai ia le anganga whaafetai. E le ngata i taitai, i e na oina i a whaafiafianga, i a whaapia foi i susunga i whaia onga. A wā o se ngaluenga whita sa whiangai foi i le tāpenanga mo le tauvanga. Mātou langona i foi ia le tāua, ia ma le moni a le autua le nei tauvanga. O le ale autua le tatou tauvanga le nei tausanga, malo o tauna si nisi maka mo le aonga lea, le lei, whawhitai, ia.
Ma ole autu fo ilea ole vai aso ole ngangana Samoa mo le nei tausanga e pe ona mato langolangoina ele mato matanga luenga. Wow, ngā foi ia le tato pepese, ma le tato whaamasani i le nei autu. Wow, le a whaapea o na whao ngā ina i le nei tausanga. Mana, na o se mato whautuanga e tu watu i o tau au tafa. Ina ia mana tua, ia umatu le tato tauwanga nei, a ia mana tua le autu. Ia tato sawa vali le autu. E le ngata ina le a o ina o tato pese, ma o ina o tanga o tato whawhiwhianga. A ia manatua o le ngangana, o le tato whaasinomanga. Ia tu mau, ma ia mausali ma mawaa a wā le lumana i manuia Samoa. Ia maua se toi upu. Ia, e le tau whaailoa atu o nāua tau sila fia, e le mua umani waa. Ia ma, e le whaamalie ina fo i fina ngalo uma. Ini whae unga a mātou ia toa i titi. Ai e talasanga atu ma le anganga whaaloalo tele. Ina ia tātou manatua le ngata i le autu, ai i le wheau fo i e peona momoli atu le sunga le whawhiangainga. Ia le talia o le lei, ia ma le talia foi o ni tūlanga o le a le atoa i se whaafonga anga. Ma tātou manatua ia nisi o tātou anga ma mio tātou anga na whaalia i le teimi o le tauwanga le toa Samoa. E ui lava ina sa le manuia le latu tau mawhainga. Aina na tātou patipatia male fia ia le tūlanga sa iai. Ia e talosanga atuai. Ia tātou manatua ia le tūlanga ma tātou fia mo so se lau mua o le tātou vaaya o le amana ia ona o latu tau mawhainga ai e whaiu atu se upu i le mamalu o mātua susunga i whai a onga o e na lango ma losi tau mawhainga a alo ma whanau ma lo le titi whai tama ma lo le pelenga whanau mātua vaaya le matango o fie o tapenanga ma tōngina fo i le nei tausanga ia ma mātou te tali tonu. E le whaingo fie, ma e taunga tā fo i le soifuanga, a ua le amana ia le atulanga, ona o le tau alolofa, ma le tau lango ma losi i o tau alo. Ia, o le paulea o se upua mātou neo whamasino, ia manu e tele le alo atu i le launga atongi, ia maua e tātou uma le fia, whae ui le manuia tātou whamoe, ma lau whaloa lava whawhitai. Mahalo whawhitai lau whionga na whanua tele, whai lava lau whonga ma whonga tau moli i whai masui a whionga i whaamsino, ia e mai se fōi le matanga aluenga o te ngata Pasifika, whawhitai tele lava e tusai fōi ma whautuanga, ia wā fōi tā penanga o a o ngata itasi mole lumanai, e le ngata fōi lea, ia se fautuanga wā foi ia le nei wha moe i le wha maleino fina ngalo whawhitai lava mo ngaluenga whita ia aso wa mawai atu se teimi wha mi umi se mātou wha mtalanga ia se teimi o luma au nei teimi whawhitai lava mo le saunoanga mana malama toi mais pati la po na mo whionga i wha msino o le a matalia le tātou wha moe e ala i tau vanga tau talanga. Wala watu male whaaloalo, whamole lava lau whionga na whanua tele, ia te tala awane i le tūle la, le leile ala mai o le whanau, ia o eo whamanuia ina le tolu lua ma le tasi, ia e tau au atu i ala tau tongi. Tau sanga esele nei, i o whailonga nei o tongi, pe a whai e whamanuia ina le tūlanga mua, e maua le laptop, maua foi nisi o me alofa mai le MPP fatasi ai male tuspasi a faina tulua e maua ia le masini lolomi po le printer fatasi foi o le atu wata pena ina le MPP o le limas fuluta la o le voucher ia fatasi ai male tuspasi fa pena foi le tulanga tolu ia e maua le printer MPP pack ia male voucher tolu fuluta la se mes pati la po na mo
tongi le te usanga tapena ina e le tanga luenga mo tangata Pasifika whapea foi i le tato ASB Polyfest Trust. Ia tau sanga iwa, ia wa tau nai tu nei, ia a whai leo mai, ia na lafo mai leo le komiti, ia masalo le ata awhi lawe le komiti, ia tato tongi i nei tau sanga. Lei, o le na maua le tūlanga tolu, tau wanga tau talanga le senga iwa, mai le kolisia kia aroha o tiki ngali. Ia, e leo i nei le sui lea. O lea ua maua le tūlanga lua, mai le kolisia o ne hanga, Scott au fia sene. Ia, mai spatipati malosi, mo le sunga ya Scott. Alea wa maua le tūlanga mua, tau wanga tau talanga, mo le senga iwa le nei tau sanga, mai le kolisi au Liston o tau sala sefo. Ia mai so pati na mo sui mai senga iwa. Whawhitai. Sui tau wā mo le senga sifulu. Nea mo mau le tūlanga tolu, mai teni o le kalama teneta pesa mino a foa. Nea mo manuia ele tūlanga lua, mai kolisia tanga roa la tisha pasi. Ya leo wa mau le tūlanga mua, tau wanga tau talanga mo le nei tau sanga mo le visenga sifulu, ya mai spatipati na mai le aonga maulunga papakura Sam Saenga. Ya to tu fatasi meto a mo sui tau val senga sifulu whawhitai. Senga sifulu tasi. Le na maua le tūlanga tolu, mai kolisi o ne hanga Joyce Alisana Mamea. O lea wa maua le tūlanga lua, mai kolisia aolele Maxine Semo. Alea wa maua le tūlanga mua mo tau wanga tau talanga le nei tau sanga, mo le vasenga sifulu tasi, mai kolisi au Liston o Barry Fau. Ya toi mais pati la po na mo sui tau vao le tau sanga sifulu tasi. Whawhitai, ma lo lava le tapena, alo fo il finau. Senga sifulu ma le lua. Lea wa maua le tūlanga tolu le nei tau sanga mai le aonga maulunga makoli Hope Unasa.
Lea ua mau le tūlanga lua, mai le kolise au Liston Caroline Siosi Peter. Al sui tau wā, mau al tūlanga mua. Tau wanga tau talanga, mo fsenga sfulua mo nei tau sanga. Mai kolise o nehanga, Magdalene a Pelu Yeremia. Toi mais pati la po na mo senga sfulua. Senga sful tolu, ya fa lata mai fa mole. Ya senga fa iwaso, fa unga nei mo tau wanga tau talanga mo senga sful tolu. Le mo tulanga tolu nei tau sanga, mai kolise au lele Emmanuel tau pau. Lea ua mau le tūlanga lua, senga sful tolu la to tauwanga tautalanga mai la aonga Sir Edmund Hillary Penelope Tanvasa. Malo lava le tau mwhai. Sui tau wā, o manu malo i tauwanga tautalanga o senga sful tolu nei tausanga. Tu fatasi o tau au marisui il kolisia Waitakere Penny Tupe. Ya, pati mai. Ya, whamanatu atu. Ya, tu fatasi mai tau au mo sui tau wā, mo senga sful tolu. Whamanatu atu, na o le whaia onga e mawhai o na sainia ia ipu. Wha mole, e le mana mia se matua, se itulou, e a pose hao siva. Na o le whaia onga o loo waaia, e au whaafia, whaatasi fo e malvasenga Samoa, na o la tau e talia le laulau, ia au wā, ia le talia ina o ipu, ia o ipu, ia e toi whaafo i mai, ia o le laptop, ma le printer, ia o lau le nae ave il fale. Tau talanga le saunia. Lea ua mau le tūlanga tolu, mai le aonga maulunga manurewa Luteru Whaavae. Lea ua tūlua e tau talanga le saunia mo nei tau sanga, mai kolisia maangele Lovin le malu tō ngai. Lea ua manu malo, tau vanga tau talanga le saunia mo le nei tau sanga, lua o lua tolu. Mai le kolisia di la Sal Alexandra Timu. Ia toi whaasao le suafa o le suita uvalea o Alexandra Tiamu. Ia toi mais pati mo Alex whamalmole. Whaftai e le lei lava le whaasao, ta ua lava o tātou suafa, whaftai lava Alexandra. Ia, mais pati la pōna mo suita uvalea o senga sfultolu. Whaftai, ia su atu loa.
te tala loa ia o tau masini lina pe ato atu itua. Te talo whamolmole tai ia au tau tala au mai luma nei. Whamolmole ia ala mai luma ia alo mamau ma fionga i whamsino me se sunga le whaifi au. Ia lela tato se atu i whaiunga o tau vanga whawhifianga wala atu mal whaalualo ia tinaya milinga nuu ia e taita ia le tato malau ina fo i tongi wa waf tau vanga whawhifianga mai se pati la pole na whamolmole. Ia, whawhitai lau tō whale moa. Ia, o te tūlai fo i malo uawa, malo u whaaloalo. Whaia ia umasui. O le komiti, ia, komiti whaafoe. Ia, mo le tau mawhainga o tātou tau vanga i lea tau sanga, ma lea tau sanga. Whetalai le moa e tusa ma tātou tau talanga, sa whaia i lea so lulu, ma lea so tofi. Ia, e se le mana ia pe ana whaapea, e whaape nei le toa tele. Se i tau whaafofonga, i manatu, langona, ma le wheau na momoli mai, e alo ma whanau. E a mata i le tae ao, e tau le aintangata. E o i le whaai unga, ia wa malanga atu isi. Aso tofi, o le mea fo i le tasi. Lau talo sanga, Samoa i to tonu o Aotearoa. E ola le tātou ngangana, pe a tātou lango ina. Lango i whea, lango i to tonu o lo maota ma lo lawa. Lango i whea, lango i. Se mo moli atu, le whe au lea e no nofo maalo ma whanau. Ai, ia, o le tangi lava le pumate. Lango, tautalanga, pei o na lango ina, pese masiva. Aua ne tātou o mai i le aso walaile ma le aso nai. Ai whaangalo le aso lulu ma le stofi. O tāsanga na komiti. Whe au o aso ua tuanai. Ia na mita i laungangana ma ua alo whaasino manga. Ia. Na ua toe saunoa na whanua, ia o le autu foile na o le vai aso, o le ngangana Samoa. Ia, o le mātou talo sanga atu le na i le komiti. Ia tutusa le tātou lango siva mapese, tātou ngangana. Le ngangana e te mimita ai, o te siva ai ma o te ua i Aotearoa. Ia whapena la o na tātou lango iai. Ia, au te iloa, mo tau le fia whafofonga mai fo. Pa wale mea, ia, lau mai a tongi. O le tausanga ese le nei, o na ua, feo lolo a onga e o mai, e tau wā. Tausanga utua nai, na le tolu a onga. Ma o le mātou, o a onga totoa fo ia e tolu, na tau wā. A onga tu whatasi. Le aise a o ngā teine, le aise a o ngā tama. Ia fo i lalena, le ngangana, whataua. Le a whaio a o ngā teine le tausanga le nei, na o le wha. A whaio a o ngā tama e fitu. A whaio a o ngā teine matama se fulu tolu. Whaia o ngā, tu watu iau au tafa. Tu watu a iau au tafa le tātou tau wanga le nei tau sanga uma, tātou lango, ia matau mawhai, ina ia ola. Tātou tau tala, siva, mapese. O le vaenga mua, o le ulufale. Tau wanga o ngā teine. O le aonga wana maua le tūlanga tolu, i le ulufale, o le aonga teine mai Barradine College. Su mai whamolmole, sui o le aonga Barradine. Oi,
Wala au atu i le. Ia, pati mai. Wala au atu ma le whaaloalo. Lau sunga al whaiaonga ia Rasela la whae le wili te sumai e te tau a aoina ia whailonga o le ulwhale a o ngā teine. Ia pati mai, Barradine College, tūlanga tolu i le ulwhale. Le aonga wana maua le tūlanga lua, Epsom Girls Grammar. Epsom Girls. Le aonga wana maua le tūlanga mua i le ulufale, Macaulay High School. Ia pati mai mo Macaulay. Aonga tama, le aonga wana maua le tūlanga tolu i le ulufale, St. Peter's College. Sui mai le aonga St. Peter's, tūlanga tolu, mo le ulufale. Le aonga wana maua le tūlanga lua, De La Salle College. Tūlanga lua, De La Salle. Malo. Le aonga wana maua le tūlanga mua o ngā tama i le ulufale, Kelston Boys High School. Tata wo i aonga tu fatasi a teine matama. Le aonga wana maua le tūlanga tolu i le ulufale, Papatoe High School. Malo, Papatoe. Le aonga wana maua le tūlanga lua, Avondale College.
Malo, Evandale. Lea onga wana maua le tūlanga mua i le ulufale a onga tu whātasi a teine matama Manurewa High School. Malo Manurewa. Whaftai Manurewa. Tatou o atu i le ulufafo. A onga teine e lua a onga ua tūlanga tutusa i le tūlanga tolu. Paradine and St. Dominic. Paradine, St. Dominic's. Tūlanga tutusa. Se, avelo. Paradine, St. Dominic's. Ia. Le aonga wana maua le tūlanga lua, Epsom Girls Grammar. Le aonga wana maua le tūlanga mua Macaulay High School. Malo. A onga tama, le a onga tama wana maua le tūlanga tolu i le ulufafo Dilworth School. Pati pati mai. Dilworth. Le aonga tama wana maua le tūlanga lua i le ulufafo Kelston Boys High School. Pati pati mai. Le aonga wana maua le tūlanga mua i le ulufafo a o ngā tama De La Salle College.
Aonga tu fatasi a teine matama i le ulufafo le aonga wana maua le tūlanga tolu Avondale College. Le aonga wana maua le tūlanga lua i le ulufafo o Tāhuhu College. Pati mai mo le aonga o Tāhuhu. Le aonga wana maua le tūlanga mua i le ulufafo Manurewa High School. Paftai lau sunga rasela bala watu malpalo ano sunga faltua ya vini se yona tau ao ina tātou whailonga mo le tōnginga. Aonga tamaitai le aonga wana maua le tūlanga tolu i le tōnginga Epsom Girls Grammar. Le aonga wana maua le tūlanga lua i le tōnginga o ngā teine Barradine College. Barradine. Le aonga wana maua le tūlanga mua o ngā teine i le tōnginga Macaulay High School. O ngā tama, le aonga wana maua le tūlanga tolu i le tōnginga St. Peter's College. E lua aonga ua maua le tūlanga lua tutusa i le tōnginga o ngā tama Liston Boys High ma Sacred Heart College. Sacred Heart, Liston Boys.
Le aonga wana maua le tūlanga mua mua I le tōnginga o ngā tama De La Salle College. Aonga tu whātasi a teine matama, le aonga wana maua le tūlanga tolu I le tōnginga Tamaki College. Ngā. Malo Tamaki. E lua onga ua tutusa I le tōnginga a onga tu whātasi a teine matama Sir Edmund Hillary Collegiate ma le kolisi a Mangele. Le aonga wana maua le tūlanga mua mua tōnginga onga tu whātasi a teine matama Manurewa High School. Tata wo atu I le mā ulu ulu, a o ngā teine, le a o ngā wana maua le tūlanga tolu I le mā ulu ulu, St. Dominic's College. Malo St. Dom's. Le aonga wana maua le tūlanga lua I le mā ulu ulu, Epsom Girls Grammar. La o ngā teine wana maua le tūlanga mua mua I le mā ulu ulu, Macaulay High School. A o ngā tama I le whaataupati. Le a o ngā wana maua le tūlanga tolu I le whaataupati, St. Peter's College.
St. Peter's, tūlanga tolu, whaataupati, le aonga wana maua le tūlanga lua i le whaataupati di La Salle College. Le aonga wana maua le tūlanga mua whaataupati a o ngā tama Liston Boys High. Ma ulu a onga tu whātasi a teine matama. O le a onga wana maua le tūlanga tolu, Marsland College. E lua onga ua tūlanga tutusa i le mā ulu, Papatoe High School, Kolisia Mangele. Le aonga wana maua le tūlanga mua i le mā ulu a onga tū whātasi a teine matama Manurewa High School. Whaftai, la sungan faltua. Wala watu mal whaaloalo i lau tō wha asiata se e tau ao ina wha i longa o le. Sa. Le a onga wana maua le tūlanga tolu, sa a o ngā teine matama St. Dominic's College. A o ngā teine. Whamalia atu. A o ngā teine. A o ngā wana maua le tūlanga lua i le sa a o ngā teine Epsom Girls Grammar.
Lea onga wana mawale tūlanga mua mua sa a o ngā teine Macaulay High School. A o ngā tama, a o ngā wana mawale tūlanga tolu i le sa Sacred Heart College. Pati mai mo le a o ngā Sacred Heart College. Malo. Le a o ngā wana maua le tūlanga lua sa o ngā tama di La Salle College. Le a o ngā ua tūlanga mua mua i le sa o ngā tama Liston Boys High School. Alo, ke Listone. Tato ua o atu i le a onga tu whātasi a teine matama, lua onga ua tūlanga tutusa i le tūlanga tolu, sa Avondale College, Papatoe High School. Le a onga wana maua le tūlanga lua sa o ngā tū whātasi a teine matama o Tāhuhu College. Pati mai o Tāhuhu College, tūlanga lua i le sa. Le a onga wana maua le tūlanga mua mua i le sa a onga tū whaatasi a teine matama Manurewa High School. Tata o atu i le fuataimi au pese o le aso. A o ngā teine, fuataimi ua na maua le tūlanga tolu, o le fuataimi mai le a o ngā Baradine. A o ngā teine, Annalisa Kakino.
Pati mai, fuataimi, mai le kolisi a Baradine. Fuataimi wana maua le tūlanga lua a o ngā teine o le fuataimi mai Epsom Girls Grammar School, Peniel, Swanee. O le fuataimi wana maua le tūlanga mua, o le fuataimi mai le aonga Macaulay High School, Elena Alao. Tata wo atu a o ngā tama, fuataimi wana maua le tūlanga tolu, o le fuataimi mai le a o ngā Dilworth School, Giovanni Leopolu. Fuataimi wana maua le tūlanga lua a o ngā tama o le fuataimi mai Di La Salle College, Augustino Taufao. Fuataimi wana maua le tūlanga mua a o ngā tama o le fuataimi mai Carlson Boys High, Sanerivi, Misipati. Tata wo atu ia onga tu whātasi a teine matama. E lua onga ua maua le tūlanga tolu tutusa i le fuataimi. Fuataimi mai le onga Papatoe High School, Matthew Tongi. Ma le fuataimi mai le onga o Tāhuhu College, Langi Maina Tūlanga. Langi Maina Tūlanga. Le wana maua le tūlanga lua, fuataimi a onga tu whātasi a teine matama, o le fuataimi mai Avondale College, Ben Viliamu Yendo. O le wana maua tūlanga mua fuataimi a onga tu whātasi a teine matama o le fuataimi mai Manurewa High School, J.J. Lokeni.
Whaftai lau tō wha asiata. Wala watu wha loano i lau whionga na whanua tele se e tau ao ina tātou whailonga ia. Tātou o atu pese o le aso. A o ngā teine tū langa tolu i le pese o le aso St. Dominic's Girls College. Lea o ngā teine wana mawale tūlanga lua i le pese Epsom Girls Grammar. Lea o ngā wana mawale tūlanga mua mua pese o le aso a o ngā teine Macaulay High School. Tata wo atu ia o ngā tama pese o le aso o le a o ngā wana mawale tūlanga tolu Dilworth School. Pese o le aso tūlanga tolu Dilworth. A o ngā tama wana mawale tūlanga lua pese o le aso De La Salle College. Lea o ngā tama o na mawal tūlanga mua mua i le pese o le aso Kelston Boys High School. Pese o le aso, a onga tu whātasi a teine matama. Le a onga wana mawale tūlanga tolu, pese o le aso, Korisia Mangele. Lua onga wa mawale tūlanga tutusa, pese o le aso a onga tu whātasi, Avondale College o Tāhuhu College. Pese o le aso,
Avondale, tūlangalua tutusa, ma o Tāhuhu College. Le aonga wana maua le tūlanga mua pese o le aso a aonga tu whaatasi a teine matama Manurewa High School. Tato wo atu I tāpou, a o ngā teine, o le tāpou ua na maua le tūlanga tolu, a o ngā teine, o le tāpou mai Barradine College, ne iwa sa au tipelu. Taupou wana maua le tūlanga lua o le taupou mai Epsom Girls Grammar School in Dar es Salaam. Taupou wana maua le tūlanga mua o ngā teine Faustina Faimasasa. Taupou mai le aonga Macaulay High School. Mānaia, tawanga o ngā tama, o le mānaia wana maua le tūlanga tolu, o le mānaia mai Sacred Heart College, Alvin Chong Ni. Mānaia wana maua le tūlanga lua, o le mānaia mai Kelston Boys High, James Tuua Solomona. O le mānaia wana maua le tūlanga mua o ngā tama, o le mānaia mai De La Salle College, Sai e te wati Mulianga. Tato wo atu I a onga tu whatasi a teine matama. O le taupou, wana maua le tūlanga tolu, o le taupou mai le korisia maangele, Mere Atanoa.
O le aonga le nei ua tūlanga lua, o le aonga sa iai le lātou mānaia. So, o le aonga wana maua le tūlanga lua i le vāo tāu pou ma mānaia o le mānaia mai Liston College. Aseo Winnie Favour. O le tau pou ua na maua le tūlanga mua o le tau pou mai Manurewa High School, Mary Ann Levao. Whawhataina whanua tele. Wala watu I lawa fionga toto alii. Ia, e te tau ao ina tātou whailonga muli muli. O le tawalunga, a onga teine, o le a onga wana maua le tūlanga tolu, tawalunga Epsom Girls Grammar. A o ngā teine wana maua le tūlanga lua, a o ngā Barradine College. Malo, Barradine. Nā o ngā teine wana maua le tūlanga mua I le taualunga Macaulay High School. A o ngā tama, tawalunga, le a o ngā wana maua le tūlanga tolu, Sacred Heart College. Sacred Heart. La o ngā tama wana maua le tūlanga lua I le tawalunga Kelston Boys High School. A o ngā tama ua maua le tūlanga mua taualunga De La Salle College.
A onga tu fatasi a teine matama. Tawalunga, lua onga tutusa, ile tawalunga tu langatolu, Sir Edmund Hillary Collegiate, Malekolisi a Mangele. Lea onga wana mawale tūlanga lua I le tawalunga a onga teine matama Marsland College. Lea aonga wana maua le tūlanga mua mua I le tawalunga Manurewa High School. O lesi whaailonga lea e taupea ona whaailoa ai le ilawina ia le tu whaatasinga o tongi I le mātou komiti I aso nei e wha. E wawa aia pea ia a mio pūlea, a mio tau saafia, a mio whaaloalo I le tātou laumua. A matama ia I le aso lulu ia se io o mai nei. Mai o te fia e whaailoa. O le aonga ua filifilia e le mātou komiti o a mio tau saafia a mio tama mateine sa moa moni. O le kolisi a Marsland College. A certificate. Oh. Come here. Tātou o atu loa I le tuu whatasinga o tongi a o ngā teine. Le a onga wana maua le tūlanga tolu I le tuu whatasinga o tongi Barradine College. A o ngā teine tūlanga tolu tuu whatasinga o tongi Barradine College. Pati pati mai, whaftai. La o ngā teine wana maua le tūlanga lua, tu whatasinga o tongi, Epsom Girls Grammar.
O le aonga, wana mawale tūlanga mua ia o ngā teine mo le nei tausanga Macaulay High School. Tato wo atu a o ngā tama, o le a o ngā tama wana mawale tūlanga tolu, St. Peter's College. Malo, St. Peter's. La o ngā tama wana mawale tūlanga lua, De La Salle College. Malo. Lea onga wana mawale tūlanga mua, tu ufata singa o tongi a onga tama Kelston Boys High School. Tato wo atu, vaenga muli, ia mai talo sanga atu ile tato wa ofia a uma le lawina, a lala mai lalo, su mai le sunga le whaafianganga, ta puni aloa ia tato whaafianga i nei aso e wha, mai o te wala awa tuai ma le whaaloalo, alo ma whanau, ia ono sai mai. Nā onga wana mawale tūlanga tolu, a onga tu whaatasi a teine matama o Tāhuhu College. Lea onga tu whaatasi wana mawale tūlanga lua, Avondale College.
Lea onga, tu whātasi a teine matama, wa maua le tūlanga mua i le nei tausanga lua afe lua sifultolu, Manurewa High School. Ya, mais paci la po le na mo le aonga Manurewa High School. Ya, malo lava le tausini oi lau mua taitasi. Wa fa a fetai wa ta mais paci. Pacia. Yoi. Tato fia fatasi. Ya, pula la tangata le alu lona vaa. Ilo unei fa amoe. Hey. Mai se fa manuanga la po na se tasi u manuia la nga tongi mai se foi tau vanga talanga mal fa fianga hip. Te vala o mal fa lalo tato tutu lai fa tasi. Ai la fa foi la vanole sungal fa fenga e fa I u le tato fa moe. Lo tanu na fan wai walele oi levasa ua e mawa mailunga Sofi aonga Samoana alama fai ainei le fa ile pu le ia maua o lo nu ile vasa. O le a o whai ua I tātou se talo. Le li ielo mātou tua. A mai a mātou ngaruenga o no mātou whape I fo leo I mātou lava o tangata ma au auna le au ngā. Po I lava le vi inga I lau o fionga. Mea o whātino ina, a mei se foi o whai unga whai o whātino ina I le nei aso. Wa I umare fia ngā ruenga e mai se foi o tiu te mawhai wa sa whea ngai mare Polyfest. Le stage a Samoa I e alofa ma e whaamanuia. Whaamanuia I whanau o le tupulanga lalo waoa aloa tunu. Whaamanuia I whaamasino wa pewhar komiti whaafoe. Mātua a inga ma woma e masani. O e olo matamata mai lunga upenga ta wha ilangi whaamole mole le ali ie. E iai au whaamanuianga. Mātou ta ape, o e silafia e vala mea mātou te nofo ai. I e alofa ma e leo ia te I mātou I lunga o le ala. Ta pena o mātou loto mo le aso sāta e ao le ali ie. I e alofa ma e whaamanuia ia te I mātou umalava te talo le ala tu lo suafa Jesu mātou wole mal au o tuai.
Amen. Tu mau yo mātou lunga manuia o ele tuare tamā, e tuare alo ma le nganga pa ia, mau mafuta mai mātou ne o le whaavau lava. Amen. Ya, mes pas la pona wi manuia le tātou wha moe. Le tau sanga Polyfest lua tolu. Manuia lava le lea fiafi. Mai se foi fufuanga. Lo te toe mo le vai aso. Soifua mai a manuia. So ngai whaamsino. Ya, tala awane ia ele maota. Peo na iai. Ya, mai se foi lau sunga le whaifeau. Ya, e whaau mai foi nisi a tātou tala.